Maremu o ra xa kuɲi, xa bini go tirinkana, a ro xa go fayini. Geli noxu me geni El Jahal TV, mercredi ŋa, 23 avril 2025 ŋa, xibaru bay jamane noxon xibaru no jaman palle xibaru. O gi jofandini xaya jamane noxon xibaru ŋa. Le Soleil, journal ke a digamu ta hôpital ni ku kamma, o ga kubeni xilli interne des hôpitaux, a ken kota nanti précarité chronique ŋa, ar ko nanti surcharge de travail, nati golle ŋa, a charge anti an doro ŋa siri ŋa, salaire ni ŋa, i mi gobo siri ŋa, tugadi ni ŋa, i roxo ɲani, émigration des talents, soro ŋa, i ku ŋa, i wuru baka hôpital ni ŋa, kubeni talent ni ŋi maxa, o tu nanti ku i forantan, a ken kota nanti UCAD, no kube geni Université Cheikh Anta Diop ya, xaraŋano ŋa, étudiant ku entre rêve ŋa, a ro appréhension ŋa. O na dangi kati, noxu be geni Walf Quotidien. Walf Quotidien ke ŋa, a digamu ta nanti difficulté économique, a ken ko nanti Thierno Alassane Sall, a ke ŋa de, ar ke projet, ar ke projet, ar ke projet kere de, le projet démolit le projet. Journal ke kota nanti l'économie est à l'arrêt. CDE 3 mois sans payer les salaires. 650 personnes licenciées à la CSE. Eiffage fait des appels de fonds vers la France pour payer son personnel. Pastef annonce la réplique aujourd'hui. A ken Thierno Alassane Sall ya, a digan xanu ya fay ku, a giti, a giri projet ke, a giri fogo ke projet danga. Donc, nanti ku difficulté économique mpay. Walf Quotidien gi digamu a kamma. Les Échos, Les Échos, i ku ŋa ta, harisa, i digamu assemblée kamma. Les mises en accusation en branle. I kota nanti bureau ke, le bureau et la conférence des présidents convoqués aujourd'hui. Nanti bureau ŋa, a ro président conférence ŋa, lenki ani, i ri convoqué lenki. Un premier lot de cinq ministres dans les coulisses nanti, fifana ŋa, ministre ni kerege ku ŋa, xibare ŋa i sefene kun kamma. Les Échos, i digamu xare, o ga kebe xili débat public ŋa, i ri ko nanti Thierno Alassane Sall ke ŋa défie encore Sonko. A ken ko nanti ke yugo nanti je suis prêt à répondre à son appel, nanti ke prêt, i parante yani mene, i ro Sonko ŋa, donc, i ga a geni gango kebe, i ga ɲumini, quel que soit le lieu, a ga ɲa noxu su wa ni, i parante yani, libre à lui de choisir le lieu, ta ga ɲa danga noxu su, choix ŋa danga, a yi nan xo noxu muru, noxu be ga na linga danga, xaqeti be ga na linga danga, a ro xanne be ga linga danga, xanne be ga linga danga, a ga mulla i na débat ke deberi ke ŋa. Nos dirigeants sont incapables, bavards et méchants. A ke ŋa ta ti, kubeni ga yimmankaxu ŋa, i ku ŋa, i lanti fo danga, i raxungo bayani, a ro i buruyani. O na dangi kati Libération. Libération ke ŋa ta, o ga kebe xili cambriolage à la direction informatique du Trésor public. Yere ke ŋa ta, journal ke a détail ni kinoya. Les détails troublants révélés par l'enquête. Ar kota nanti, kota mbe ke feye gi ɲa, o ga kebe xili le fameux Malaw, a ke ŋa semblait maîtriser les lieux, a ga noxunu kutu siri ŋa, golliɲa noxu kutu siri ŋa, guidé par téléphone, kembere, donc, i geri xiri, téléphone ŋa, a ga kama ŋa, a ga arayini, a ga noxu, a ga tongono, nanti, kunda, a ɲana kunda, a lono tiyera. Mokhtar Sall est lui a indiqué la position exacte des ordinateurs. Ke Mokhtar Sall ntoxo, an ko a ken ko ordinateur nu ku ga noxu mbe a récupéré au deuxième étage, nanti deuxième étage ya. Malaw ntoxo ke est venu en personne, a ke li, a ke ɲimeri à bord d'une moto, a ri moto ŋa prendre ensuite les ordinateurs, a ri na ordinateur nu kutu. A ri na ordinateur nu ŋa na li ni wutu, dérobé vers 5 heures du matin, kati suxuba 5 heures ŋa, 5 heures du matin di maŋa, avant d'organiser son injoignabilité, kati a buca dumuxundini, i geri xiri i kura kita. Lorsque Mokhtar Sall, qui avait engagé pour la somme de 120 000 francs, donc, a commencé à paniquer. Ke ni ta, ke journal ta digamu feye kebe gi ɲa noxu mbe geni, direction informatique ŋa, trésor public ŋa, a fage ɲi xibare ke a konŋo yere ta, kebe a giri yoku ku foyi, a ro kebe giri feye ke organiser. Donc, kebe gi sigi, foyer kebe gi ɲa, yugo kebe gi sigi, foyer kebe gi ɲa, a ro a ga tuga xalisi ŋaxe kebe. Donc, yere ke journal Libération a ri ke ɲa expliquer. Ken ga ni Malaw ya, o ga kebe xili Malaw ya, Mokhtar Sall, Mokhtar Sall ya. Donc, ke ɲa ni, ke a ga ri expliquer yere, i ga ri ordinateur kumen foyi, noxu be ga ni informatique ŋa, direction informatique du trésor public ŋa. Wor Wor, journal ke Wor Wor, a ken kota nanti fonds force Covid ŋa, direction générale ke comptabilité ŋa, public ŋa, a ro trésor ŋa, i ku ŋa indexé la Cour des comptes, nanti fofo su ga tele gomu 56 milliards 347 millions 767 444 francs. Donc, nanti ke ŋa, a sankure disparaissent mystérieusement. Nanti ku ŋa, kun canku, sere yime kori rexetun, i nta do gi daga noxun be. I sanku a lew, na ɲa xomu mazi ŋa, nan daga lew, i sanku a mine. Ke ɲa ni, i ku ŋa ri kota nanti pourquoi le parquet général n'a pas cité le ministre des Finances. Nanti i ku ra famunu manne xa ni parquet général ŋa, a ke ŋa ta, a gemi ministre des Finances ŋa, a gama toxon ko, et du budget, a gemi kun toxon ko, parmi les ministres au banc des accusés. Nanti manne a gemi ke ministre des Finances et du budget ŋa, a gemi ke toxon ke fi, ku be ni i ga ri accusé. Témoin ke ŋa ta, a xa digamu fonds Covid 2019, l'Assemblée nationale entre en jeu. A ko nanti Assemblée nationale ŋa xibaru ŋa, i ra fi, i ra ga ni kitun pilli. Journal ke kota nanti la mise à mort des ministres de Macky Sall lancée. Nanti Macky Sall ministre ŋa xibare ŋa kiɲa de, i kalle ŋa jofe, a jofe a mine, a lefi jopine. Yero ga na ti kalle, a feti ni keri, na fo, na lobo wutu ni keri kenta, i kan kati digamu ni xibarun kamma, i xibarun ŋa ɲaana moxon be, i ga ri xalisi ku, i ga ri pirti parta, i ga ri ro noxun be. Donc, i ga digamunu i kamma noxun be ga ni Assemblée nationale. L'Observateur ke ŋa ta, a xa digamu ta, a ti dossier de mise en accusation. A kota nanti l'Assemblée nationale ŋa entre dans le vif du sujet. Nanti ku ŋa ta xibare ŋa, i lefe, i ragi kitun pilli de, xibare ŋa. Donc, i lefa joppona na rega kitun pilli ya. Kitun pilli ya de, ku ŋa Assemblée nationale biro ŋa. I ku ŋa, i lenki mercredi ke, i taxunu, i ga me walla, noxun be ga ni Assemblée ŋa, i ri président Malick Ndiaye, i ga n kati digamunu ku kamma, ku xibaru kamma siri ŋa, ku ministre ni be ni xibaru ŋa, i ga ri jofandi i noxu ŋa. A ro ke ŋa ni, me, ku ŋa ni Mansour Faye ya, Moustapha Diop ya, i ga ku be ni devant la cour de justice, devant la haute cour de justice ŋa. I kunu ko xarinta, L'Observateur kota nanti, dans la foulée, une deuxième réunion, nanti réunion fillandi tana i ri ni, me ŋalle tana i ɲaana, ke ŋa nta fillandi ŋa, prévue avec la conférence des présidents. Donc, a ro i président conférence ŋa ɲaana, afin de fixer le calendrier, i ga n kati haqitin koŋo, calendrier ndebeni des travaux parlementaires relatifs à l'examen des dossiers ni ŋa. O toxo L'Observateur a kamma xari bisa a ken kota nanti Lac de Guiers 2 a ke ŋa lourdement, i ri condamné sirini, lourdement condamné. Il a été reconnu coupable et condamné à 1 an de prison. Nanti a ke Lac de Guiers ya, i ri condamné sini bane prison ŋa, ferme ŋa, sini bane prison ŋa. Xa a ni 3 mois ferme, 3 mois ferme, a ni ke ɲa deberini. Journal ke kota nanti a ke ŋa ta, a na n xowa xalisi ŋa, xalisi ŋa na n xowa ken kinni soro ŋa, xalisi be ga tele gomu 53,6 millions francs CFA ŋa, ke ŋa o ga ke be xiri dommage ŋa et intérêt. Donc, a ga ri ku be ni, o ga ku be ni xiri partie civile ŋa, a ga ri ku be ni xalisi ni ŋa, a ga ri kiteli kamma, ke ŋa ni ke visa n xibare ya. Grand Panel, Grand Panel ŋa ta, gestion des fonds force Covid-19 ŋa, i ko les vérités de Mansour Faye. A ken ko, l'arrêté sur le prix du riz qu'ils ont évoqué date de 2013. Entre 2013 et 2020, le prix a été, donc, a évolué. Nanti arrêté ke be 2000, donc, ke ŋa ni maro njonko ŋa, ke ŋa a koŋi gelli 2013 ya. Na wutu 2013 no, na wutu sine 2013, a ro sine 2020, e maro ŋa a jonko ŋa, a fo kefe, a évolué. A ti, je défie le directeur qui a témoigné pour avoir une promotion qu'en face de moi. Nanti, i ke nke, ke directeur i la yi, e a défier ne. Donc, a ke ŋa, a témoigné, i ga n kati promotion kita moxo be. Donc, ka, e i ke jonŋa, je démontrerai ces mensonges. Ti migira garu ŋa, a garu ŋa, i geri bangandi, a su geri wori. L'ancien ministre dénonce la manipulation autour du rapport Covid. Le Quotidien, Le Quotidien a digamu gestion des fonds Covid 2019, a ken ko nanti la justice en rit, a ko na la défense de Aliou Sow, et l'ex-DAGE du ministre du Développement communautaire, les premiers mandats de dépôt et port de bracelet décernés hier, daruya, nanti, donc, a ke ŋa premier mandat ŋa, dépôt de premier mandat, a ro i ga bracelet lo kite ŋa, décerné hier, bracelet, godo lemme ŋa, godo lemme ke be, donc, an ga lanta latono bakka jamane ke noxo ŋa, l'Assemblée nationale entre en action, nanti Assemblée nationale ŋa, lenki yani xibare ŋa, i ga safana. Tribune, Tribune ke ŋa ta projet de dialogue avec Diomaye Sonko. A ken digamu ke ta nanti zéro intérêt, intérêt su nti, donc zéro intérêt, zéro intérêt su nti, mille risques, nanti risque ŋa gebe yani Macky Sall da ŋa. A ken ko journal ke a tirindindi ta na tirindinde ŋa nanti Macky peut-il dialoguer au moment où ses proches sont envoyés en prison? Nanti Macky a ro kulay masala ŋa ba dimmanbe a soro ŋa, a ro ku beni goliɲa dome i gi i su ga prison ŋa, i su kille ŋa kat prison ŋa. Est-ce que Macky a ro kulay masala ŋa kengeni Diomaye ro Sonko ya? Journal ke a ri ke tirindinde a tirindi. Journal ke a ri ko xari nanti l'abrogation partielle de la loi d'amnistie, donc, est un autre obstacle. Nanti ke loi d'amnistie xibare ŋa, i ga ri ke dimmanbe, i ga ri begi dono ŋa, ken xa ni fuwa ni, ken xa ni barrière ɲa, ken xa ni fuwa, o tini ketanke, ken xa ni fuwa, a ga o dialogue ya entre Macky Sall et Sonko ya, ken xa sikki, Macky Sall ro Sonko ndo Diomaye ya, i ga lanti me wala, kengeni loi d'amnistie ke be, i ga ri begi dono ŋa. Des responsables Pastef promettent un avenir peu enviable à Macky Sall. Nanti Macky Sall, Pastef xirisu ɲugoni ku ŋa ta laydu ke be, donc, sexiro gante siri ŋa kati Macky Sall ya. Point Actu, a ken kota nanti Haute Cour de Justice ŋa, la juridiction saisie 20 ans, 20 sine dange falle, a ri ko nanti ministre ni kerege ya ku ŋa, i ri visé de, i ri kitte noriya siri ŋa, i digamuni xibarun kamma. Une mise en accusation assurée d'être votée. Nanti, donc, mise en accusation ke, mi gi voté a kamma. A ti deux rapports de la Cour des comptes. Nanti rapport ke fillo, donc, i giri no kume Cour des comptes ŋa, base des poursuites. A ken nanti, donc, poursuite ŋa i ga ri deberi. Première, a safa PM Idrissa Seck ya, le Premier ministre Idrissa Seck ya, mise en accusation 2005 ŋa, bénéficiera d'un non-lieu total. A ro xari 1963 ŋa, Mamadou Dia a ro si ŋa, i kun xa i ga ri i condamné. Jaman palle xibaru, Côte d'Ivoire ke mbange, opposant ke toxongen Tidjane Thiam, a ken Tidjane Thiam ya, a ke ŋa i ra raqe bogu élection xibare ŋa noxu be geni Côte d'Ivoire bange. Donc, a ke ŋa i ri radier baka liste ni ŋa, a ke ŋa i ra toxo ŋa i ri begi ku ŋa. Écarté présidentielle ke be ga ɲaana Côte d'Ivoire dono, i ra toxo begi liste ni ku be ni, soro be ni ga n xawa voté ne, ku be ni ga n xawa, donc soro ŋa voté ni da ŋa élection ŋa Côte d'Ivoire bange, a ken Tidjane Thiam ya, i ri kitte ŋa i ri konko baka ken golle, kitten konko baka golle ŋa, i ri a toxo begi liste ni ŋa, noxu be geni Côte d'Ivoire noxu ŋa. O na daga Ouganda bange, Ouganda bange ta événement xoore ɲa dono Afrique ni ŋa, i daga na me ɲi dono ŋa, i ga digamunu xalisin kamma, kengeni o ga ti ke be da ŋa économie ŋa. Fofo su goni, komo keregi, hadamarenme kuncuri me ɲi dono ŋa, nan digamu, kengeni croissance o ga ke be xilli, croissance économie ŋa a kamma, noxu be geni Ouganda noxu ŋa. Information ku be ni kite ta, ken ni ta, les projections de la banque de Ouganda Bank ŋa pour 2025 ŋa, a ken ta nanti croissance économique ŋa, donc, de Ouganda ke ŋa, ken nan xowa, telle fo su geni 6,0% ŋa, a ro 6,5% ŋa, donc, 2024, 2025 ŋa, a nan xowa telle xari ŋa, ma 7,0%, sino ku be ni ga rini, ku sino filli, wala sino sikki ku be ni ga rini. Donc, ku xirisu ta, i gi giri Afrique, donc, jamanu ku maneme, nan daga me mugu dono ŋa, i ga n xati digamunu, i ga jamanu ku, i ga n xati digamunu xalisin kamma moxo be économie ŋa, i ga n xati me demana moxo be jamanu ku ga n xati évoluer ne moxo be xalisin kara, ke me ɲi ta, a ɲa noxu be geni Ouganda bange ya. Italie banŋe, chrétien ku i xirise ke be gi a ga fati, i ga xilli Pape François, a ke ŋa a funérailles ni ŋa, donc a firinde ŋa ɲaana samedi n kota ɲa. Donc funérailles ni ku ɲaana samedi n kota ɲa, samedi ri yani, noxu be ga ni place Saint-Pierre ya. Donc Italie noxu ŋa Vatican ŋa. Na tuyini xa nanti jama ɲimanko ɲogoni kun tewene ke ɲigo, a firinde ŋa noxu be ga ni Italie banŋe chrétien ŋa i xirise yani ke i ga xilli Pape François. Ku président ni fo geni Amérique président Donald Trump ay tewene. Donc a ri i kapalomo, Sud-Américain ŋa Amérique banŋe no ŋa ro Européen ɲogoni kun xa ay tewene. I ga tewene ke yigo, donc a bare ŋa noxu be ga ni Italie banŋe xibare ke a joppene 10 heures ndi maɲa, donc i kun banŋe 10 heures ŋa na gomti Afrique yere, o ku noxu ni ŋa 8 heures, 8 heures banŋe. Donc ke ɲaana noxu be ga ni Italia. Maremu, o ri ku xibara kita, o kitoni jofandi xaya, xaro xa a xiɲaɲi dome, Jibi Kulibali. Alla ga na suxuba an ko, inshallah, maro xibaru tana geri, o gi fatanpancini xa danŋa Soninkan xanne ŋa, xa na abonné noxu be ga ni El Jahali TV, xa ga na abonné bane, inshallah. Xibaru ŋa Soninkan xanne ŋa, i nti dangini, i nti dangini xa ya na wutu tineŋe ŋa, ma sibiti n kota ŋa.